Wes. Dorene nang gak krungu. Ya halo saudara, disoteng wonge to. Ini saya mau ngebor sumur 1,5 in ya saudara. Seperti biasa langsung cari tempatnya sembarang saudara. Di daerah saya itu dimana-mana ngebor itu dapat sumber gitu ya. Cuman cari yang jauh dari sapi tank biasanya. Ini langsung saya cepan ya saudara. Bismillahirrahmanirrahim, Gusti nyuwun sumber. Wes dekekno. Bulan-bulan sing lek nuku ibaran ketok. Kadang ngomong itu kata kok lemah iki go nyandi munggah ora roh iki kan. Ndelok iki piye ngoten delok. Itu hak rekomendasi ya. Hak rekomendasi. Jangan kono gak. Ini kan sepatu tuh kan. Pondasinya kan enggak apa. Langsung itu kena karangan itu. Halo. Minat. Lagi dilebok ning alet to nggih. Ini apa tuh gitu ya kok. Liwat ya. Boten liwat. Lepas masa digorek Dipilih pondasi pas ya. Dipilih pondasi tapi tasnya aman. Wong iki ketok kan ndase. Ya kamu rasa ketok to. Kurang diri tadi. Lah ketok dari kan ngetokne tanah. Biasanya ndase gak ketok, men nyawang gak penak. Ketok rewel lagi kuas. Gunane nggo tukang nyekel iki kuwi ya. Malah tak kon tuku GoPro to enak. Jangkauane ombo. Ora pirang berapa? Jalan itu iki gak ketok kan. Menamu gak ketutupan sokong. Cabang kualitas ini robek kalau nge-vlog keren. Full screen apa ya? Nanti pada ini cek full screen kan? Nah, aku manggut sak manggut ya. Pak. Autofokus. Ini tembok gede ini kira kan kan? Ya orang apa sih tapi orang tak di bias. Sok dicedhek nerene jika sing berate ilmu inti. Ae lho sing anu iki. Lah Ae no wis gak. Jika ilmu inti dicedhekne wayah nutuki piye ngono lho. Jadi bukan parkir kan? Ya mate dicedhekne dulu nyut. Ini pokoknya. Heh? Ini kayak. Bae nang ngene pendik rasa ngalih ya. Ya paling sak jam punjul lah. Iku ndek sela-sela motong ngene pendi, deken tengahe pengambilane posisi. Oke, insya. Depan sana dulu. Kene autone, Bang.
asli. Gak diposek. Situ. Guys, tanahnya keras, kasih air saudara supaya gak empuk. Pakanlah ya apa? Tekno rene nah. Aduh, aku nih ya proses juga lalu ngeluh. Ya saudara, ini klaimnya sangat kuat sekali, bisa menggepit sekuat-kuatnya ya. Ini warisan, tapi sangat-sangat kuat dan penak digawe. Gak munyir. Gak munyir. Bentuk goblok. Hop. Ini mau nonton video gak perlu rupane. Sing penting skip play. Nah, prosesnya nganu ngene iki gak sepiro. Iki ne lho. Nah, iya mutuke bakalan to. Cek 8 menit. Cek 8 menit. Bosnya, aku bergunamu kamu. Aku lah semakin enek drama semakin seneng. Oh. Pasir lembut saudara, tapi belum sumber. Dapat 1 pipa, waktunya menambah pipa. Istirahat dulu, menggah-menggah saudara. Es. Kemunggah dengan kene, ngumpul dulu, skip dia apa? Pin. Oh. Mundur ono ora apa-apa, samping pendek ono. Tunduk jalane lho, jalan buntu. Lah kae lho pendek apik lho cahyane. Kayak aku kok numplek maksudku kene kameramen ya.
Semplak kayak diguyu. Sepertinya ya. Ini kok peglek lho. RT. Wes kuwi. Karena pas dipalsno kenalnya gak dipals langsung. Ini kono. Apa nih? Ini pokoknya. Ini juga kono. Atas enggak? Pesan, pesan. Guys, Ya. ini saudara saya lihat pakai mata bor yang kecil ini, yang ini untuk melihat dalamnya. Ini dapat lumpur tanah liat ini sekitaran 6 meter. Dapat tanah liat. Karena tadi saya ambil pakai mata bor yang besar 1,5 in itu dapatnya pasir terus, susah menembus. Kalau pasir itu susah, pasir sudah ketemu sumber itu susah. Nah ini saya jajaki pakai ini mata bor kecil, dapat lumpur 6 meter. Jadi ini nanti casingnya 6 meter saja. Ya, lanjut nanti. Kan beda apa nih? Apa mbahmu? Kenal, lubangin kenal. Lubangnya ini yang atas oblo ya saudara, tapi bawahnya press. Jadi nanti yang ngekop yang bawah. Cek tekan. Ya, kita mau siap nih betul sih. Ini agak lama Ini ya. agak lama. Sempletetan kayak itu. Nanti kamu Rosa tapi agak lama. situ. Terus kan teman, Wes bersih. kok kembali kan lodo. Terus ya. Kok gak oleh abot pan iki? Kok busuk ngono? Oh, lek wis abot ya wes. Oh. Gak perlu dipaksakan. Gak ngono. Ngeri ya. Menurut kameramu gak tau? Dorono kok. Oke, awakmu. Ini tadi dex ya.
dawan kan. Dawan. Dawan kayu nih. Pemotongan penganu. Oke, ngomong dhisik saudara. Sama ini ya, saya senang kelak teman-teman. Ya. Dua pipa ini saya potong karena sudah gaduk bawah. Tidak ya, Mas. Kena cuci piring wi. Di wastafel. Ya rong karuan. Web musuhe. Bener kuwi. Tapi ngisi ya. Yang isi tapi pedot-pedot. Kita klep dulu pakai alat handalan ya. Pakai alat handalan. Kok garing sering. Nah ini saudara ya, dikelap ini 5 kali atau 10 kali saudara, supaya longgar bawahnya ya. Oke saudara. Wis. Terus kan. Bentuk kering ya. Oh, ini bisa apa? Ini bisa wis. Pas ini 1 meter. Kati tutup terus bukan ya kena rara. Ora ditutup terus batas bukan penak ya. Nunggu kering saudara, istirahat dulu.
Cek Sateng. Cek. Ini saudara sisa segini. Sisa 1 meter ini. Sudah segitu. Saya klep, nanti kita sedot lagi pakai diesel. Sampai diesel. Dek apa bro? Tuh sama insert Sama ini kita. sama ini. Antar ya. Antar. Wes, mana sih bang? Misalnya sih lagi. Ya? Iya. Sudah saudara, tinggal nyedot sama diesel ya. Yes. Kita metengi silet selalu. Mana ada ikan tuh? Langsung kita ongklek saudara. Kita kasih rapat dulu supaya tidak bocor.
gasnya stabil dulu, nanti kalau sudah penuh jangan digas dulu, ini nanti sumbat, resiko ambrol. Jadi biarkan dulu ngalir segitunya, ngalir seadanya maksudnya ya. Akhir kalau sudah jenis saya video lagi saudara. Ini masih pasir. Kira-kira 1 jam nanti saya video lagi. Sekian ngebornya, alhamdulillah sudah bisa biar airnya. Ini sengaja saya tidak gas-gas karena ini kegunaan untuk pompa air rumahan, jadi tidak perlu keluarnya biar, tidak perlu, cukup segini untuk pompa air sudah tidak tekor. Ini sudah nyala lumayan lama ya, airnya juga sudah agak bening. Begitu tinggal sedikit lagi sudah saya matikan untuk desanya. Ya, sekian saudara, terima kasih banyak.